Hi guys! Ayan, shashamu. Kain kami ng shashamu. Ayan. Motsu, nabi. Japanese food. Ayan lang po ang aming pagkain. Ayan po si Colette. Ayan. Kain po tayo, guys. Ayan. Cabbage, hormone. Yan lang. At, nira. Yan lang po. Ayan. Kumukulo-kulo. Masarap yan, maanghang. Motsu nabi. Ayan. Ito, shashamon na isda.